Anhte nga ai lamu ga jarit hpe pyaw shangun lu ai, pyaw ai shara hta tawn da ya lu ai gaw Yehowa Karai Kasang sha re. Manap jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, tutnawng e grin nga u ga. Dai hpawt ngwipyaw ai ninghtoi hta e anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, nye a sali wunli ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a sali wunli mung Karai Kasang nan rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang n lawm yang, lam yawng mahkra gaw anhte na matu hpa akyu n rawng ai. Dai majaw, dai ni ndai mungkan ga hpe Karai Kasang hpan da ai. Dai Karai Kasang gaw anhte a sali wunli re ai, ngu hpe shawng nnan n-gun jaw mayu ai. Chyum daw hpe hti mayu ai. 16 lang na Shakawn Kungdawn kaji 5 hte 6 hpe hti mayu ai. Yehowa gaw nye a sali wunli hte e lusha na hkam bum rai nga ai. Nang gaw nye a sali kumhtaw hpe sin nga ndai. Nye a lamu ga jarit pyaw ai shara hta anga nga ai. Kaja wa, nye a sali wunli hkrit hkrit rai nga ai. Sak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga na la ni hpe Karai Kasang matut na shaman ya u ga. Dai gaw, ndai gaw Yehowa gaw da anhte a sali wunli re ai. Shakawn Kungdawn sara gaw kaning nga tsun ai ta ngu shaloi, Yehowa gaw nye a sali wunli re ai. Dai gaw, Yehowa ngu ai dai Karai Kasang hpe anhte lu da jang, anhte a matu lam yawng mahkra hpring tsup sai. Dai Karai Kasang gaw anhte a sali wunli re ai. Yawng mahkra hpe hpan tawn da ai, yawng mahkra hpe madu ai, Karai Kasang gaw nang ngai a sali wunli majing re. Karai Kasang hpe nang teng sha lu da ai rai yang, dai sali wunli ngu ai dai Yehowa Karai Kasang hpe nang teng sha kamsham ai rai yang, dai ni anhte hta ra ai lam yawng mahkra hpring tsup sai. Dai majaw, anhte mungkan kaw mu lu ai sali wunli sha pyi naw gaw anhte grai ra ai. Dai majaw, anhte ra ai mu lu taw nga sali wunli hpe pyi anhte dai ram manu shadan ahkyak la yang, dai ni Karai Kasang gaw anhte a sali wunli re ai nga yang, gara hpe anhte lata la na, Karai Kasang hpe mahtang anhte lata la na. Dai majaw, Yehowa gaw da nye a sali wunli re ai. Dai ni na a sali wunli gaw hpa baw rai nga, Yehowa sha rai u ga, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Bai nna hpa tsun a ta yang, lusha na hkam bum rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe hpring tsup hkra shaman ya ai wa re. Anhte gaw hpa majaw ya kadawn taw nga ai, anhte gaw ra taw nga ai lam law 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 nga ai. Ngwipyaw ai lam anhte gaw ra ai, ndai ngwipyaw ai ngu sali wunli hpe nang lu la na matu, Karai Kasang hta lai na kaga n nga ai. Simsa ai ngu ai sali wunli hpe nang lu na matu, Karai Kasang hta lai na kaga gaw hkum ta? Dai ni anhte ra taw nga ai ngwipyaw simsa ai lam ngu gaw, Yehowa hta sha nga ai. Shinggyim masha ni kaw n nga ai. Shinggyim masha ni kaw nang hpyi u, sep kawp n lu ai. Sep kawp n lu ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam, nang hte nye a matu mai kaja htum ai sali wunli hte anhte a hkam bum rai nga ai. Na a matu san da ya ai hpe kadai wa kashun la lu na ta? Karai Kasang gaw nang hte ngai kaw ra nga ai nlang hte hpe garan da ya ngut chyalu re. Dai majaw, dai garan da ya ai gumhpraw hpe, dai garan da ya ai sali wunli hpe nang lu na matu, garan jaw ai, garan tawn da ya ai, dai Madu hpe shawng nang lu ra ai. Ga shadawn na mungkan ga hta sha pyi naw ga, kanu kawa a sali wunli garan da ya ai na a hkam bum hpe lu na matu gaw, nang gaw kasha nan rai ra. Nang kasha n rai yang, Dai garan da ya ai, gade ram manu dan ai hkam bum e rai u ga, nang kasha n rai yang n lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte na sali wunli re, anhte a matu hkam bum re ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte a matu san da ya ai hpe nang lu na matu, dai sali wunli nang hkam la lu na matu, nang gaw Karai Kasang a kasha nan rai na. Karai Kasang a kasha rai yang she, Karai Kasang garan tawn da ya ai, anhte a matu san da ya ai, hkam bum hpe nang lu na re ai. Bai na hpa tsun a ta nga jang e, nang gaw nye a sali wunli kumhtaw hpe sin nga ndai. Karai Kasang gaw anhte a sali wunli hpe hpa rai, sin nga ai. Anhte a sali wunli kumhtaw hpe sin nga ai. Karai Kasang gaw sali wunli re ai, shi nan nan hpan da madu re ai. Dai hpan da madu yawng hpe madu ai dai Karai Kasang gaw, nang hpe e ra ai lam yawng mahkra hpe garan da ya sai, hkam bum jaw da sai. Bai nna Karai Kasang gaw gade ram du hkra nang ngai hpe lit la, shi garan jaw da ai hkam bum dai hpe pyi naw gaw na, shi naw sin ya nga ai. Anhte na matu gade ram mai kaja ai, ndai ram mai kaja ai Karai Kasang hpe, dai ni anhte gara hku hkap la kamsham nga ai. Dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai nga na anhte tsun taw timung, Karai Kasang hpe anhte tsawra ai lam, anhte na asak hkrun lam hta, dai ni n mu lu nga ai. Dai gaw matut na mung hpa tsun a ta ngu shaloi, nye a lamu ga chyeju pyaw ai shara hta anga nga ai. Karai Kasang hpe tsawra kamsham let, Karai Kasang a myit ra ai lam hta hkawm sa ai, dai Yehowa ngu ai sali wunli hpe lu da ai ni na asak hkrun lam, shanhte nga ai lamu ga chyeju gaw kaning re shara rai a ta ngu shaloi, pyaw ai shara hta nga nga ai. Dai majaw Karai Kasang hte rau n rai yang, gade ram manu dan ai, gade ram hkrit hkam ai shara kaw mi nga timung, pyaw ai shara n re ai. Karai Kasang hte rau rai yang gaw, kaning re ginsum kaw sha rai timung, dai lamu ga jarit, nang nga ai lamu ga jarit hpe Karai Kasang pyaw ai shara hta tawn da ya ai re. Dai majaw dai ni anhte ra ai simsa lam, ngwipyaw ai lam, pyaw lu na shara, anhte a lamu ga jarit ndai ngwipyaw na matu, simsa na matu, pyaw ai shara hta nga ai lamu ga jarit rai na matu gaw, Yehowa hta lai di na, kaga kaw n mai ai. Dai majaw anhte a nga ai shara, anhte a lamu ga jarit hpe shapyaw ya lu ai gaw Karai Kasang sha re. Dai ni anhte a n-gun atsam hte anhte nga ai lamu ga hpe pyaw hkra gara hku n lu galaw ai. Jahkring mi na matu sha gaw nang lu galaw rai timung, anhte na asak hkrun lam hpe gaja wa myit dik myit pyaw lam jaw ya lu ai madang de Karai Kasang hta lai na, kadai n galaw ya lu ai. Dai majaw, nye a lamu ga jarit pyaw ai shara hta anga nga ai. Karai Kasang hte rau sha n rai yang, gara hku n pyaw lu ai. Dai gaw, Dawi gaw shi a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, shi nam kaw nga ai, sagu rem ai aten hta rai timung, shi Karai Kasang hpe shakawn ai, kungdawn ai. Dai majaw shi nga ai shara gaw kaning re ai shara rai taw ta ngu shi, ngwipyaw ai shara, simsa ai shara rai taw nga ai. Dai majaw Karai Kasang hte rau n rai yang, gade ram hkik hkam hkra galaw shapyaw da ai shara rai timung, n pyaw lu ai. Dai majaw dai ni anhte a Jinghpaw Wunpawng mungdan anhte a lamu ga ngwipyaw lu na matu, pyaw ai shara hta ningngai nga lu na matu gaw, anhte myu sha ni Karai Kasang hte rau n rai yang, n pyaw lu ai. Dai majaw anhte amyu sha ni hpe ngwipyaw ai lam jaw ya lu ai gaw Karai Kasang sha re. Dai gaw, anhte Wunpawng amyu sha ni a sali wunli gaw Yehowa sha re nga ai. Nang gaw hpa hpe tam taw nga ai? Karai Kasang hpe sha anhte tam ga, Karai Kasang hpe sha anhte myit mada ga, dai Karai Kasang gaw anhte na sali wunli re. Anhte a lamu ga jarit hpe pyaw ai shara hta nga nga shangun lu ai gaw Karai Kasang langai sha nga ai ngu hpe e n-gun jaw mayu re. Dai mung matut na hpa bai tsun a ta? Gaja wa, nye a sali wunli hkrik hkrik rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte na sali wunli majing re ai. Sali wunli ngu ai gaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta mai kaja ai lam re. Kanu kawa jaw ai sali wunli sha pyi naw gaw, anhte kashu kasha ni a matu dai ram akyu rawng jang, Karai Kasang ngu ai sali wunli dai hta grau na anhte a matu mai kaja akyu rawng manu dan ai re. Dai majaw dai 14 wunli ngu ai dai Yehowa Karai Kasang hta anhte a ra ai lam yawng mahkra nga, nang ra ai lam yawng mahkra, Karai Kasang hta, dai ni anhte mungdan, anhte lamu ga jarit pyaw mayu ai i, Karai Kasang kaw sha re ai, Karai Kasang sha shapyaw ya lu ai. Dai majaw, anhte kaw ra ai gaw Yehowa ngu ai Karai Kasang ngu ai 14 wunli re. Dai majaw, dai Karai Kasang ngu ai 14 wunli hpe ndai mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, yawng hkra hte lu la u ga, anhte a kaja wa ra taw nga ai, ahkyak dik htum ai, ra ahkyak dik htum ai gaw hpa da ngu shaloi, Yehowa Karai Kasang ngu ai 14 wunli sha rai nga ai. Dai 14 wunli hpe lu jang, anhte na asak hkrun lam, anhte a mungdan hpring tsup sai. Mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut nna, ndai hta grau nna dam lata ai hku nna, chye na shangun u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw dat sai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta anhte yawng a gawng malai jen ai si hkam sai. Asai jahkaw ya ai, shi a asai hte anhte a si gring ai yubak mara ni hpe kashin nna shachyoi shapra ya sai. Makoi mayang hkrum ai masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. Karai Kasang a chyeju san san hte anhte ningsin kaw na ninghtoi de sumsing kasha, Karai Kasha tai lu sai. Dai Madu a chyeju law htam la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte, nang hkam la lu sai ndai mungga hpe masha law law a matu chyeju byin u ga, ndai mungga hpe share galaw nna, matut na anhte langai hprai chyeju hkam la ga. Sara Nrawng Naw Seng a mungga ni hpe matut manoi madat hkam la mayu ai rai yang, Sara Nrawng Naw Seng Official YouTube Channel hte Sara Nrawng Naw Seng Facebook Page ni kaw e mungga ni hpe subscribe, like, follow, share galaw nna hkam madat la mai nga ai law. Hpung hte matut mahkai mayu ai rai yang, hpung nambat 09044515584 hte rau, 09783886960 ni hta e matut mahkai wa mai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte a ntsa, tutnawng e hpring tsup nga u ga law.